السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون الكرام، لعلكم بصحة وعافية، وأنا أيضا بصحة وسلامة، والحمد لله. Fotidinor moto aijja areggwá Fawaide Nafiyar ditiyo part loiyaré onorar samne uposthit óiyi. Aijja bidiyur modde alosona óibo de mazi istimrari sair bohós, mazi ihtemalor sair bohós, mazi tamannair sair bohós. Kul 12wá bohós loiyaré alosona óibo. Incállah udahoron sóho A to Z boyan gora zaibo. Onora full bidiyo uore first to last foijjonto mazkántu hono skip no goriyaré fura bidiyo re saiba buli aca gorir. Baki bidiyo uwa nize saiyum, oinno kiyé cíkibar uddecce beci beci share goijjum. Zodi bidiyor modde hono somosya ói táke de óile commentor modde hono ekkán pec gorónottún, hoónottún no búliyum. Allah beggúnore toufik dók. Tóile aijja bidiyor modde mazi istimrari maruf. Mazi istimrari diba siye gore bana zade feile muzarettún. Tóile mazi istimrari bananor kaida. Torika. Esbat feile mazi istimrari maruf bananor torika. Esbat feile mazi istimrari maruf banaibálla buli ekkán ham gora foribo. Ham yián ki hoilé ek nombor. Esbat feile jata hai. Tóile esbat feile mazi istimrari maruf banaite saidde óile añárattún ekkán ham gora foribo. Ham yián óilde muzara cúruttún zodi muzara marufor cúruttún kana yatoba ham masdore huwator hono ekkán barai didde óile étun mazé esbat feile mazi istimrari maruf ói zaibo. Zemon niki yaf'alu, mesal diyar buzai. Yaf'alu, ibá uggwá muzarar mufrad muzakkar gaib ói giyé. Karon cúruttún ya óiye, céce ki óiye, zamma óiye. Yián óilde mufrad muzakkar sigar, muzarar mufrad muzakkar sigar onor alamot. Ibá cúruttún uggwá kana barai dite óiye. Tóile kana barai dilam. Kana yaf'alu. Kana yaf'alu. Tóile kana yaf'alu yá goille mazi istimrarir mufrad muzakkar gaib ói giyé. Gaib ói giyé. Te hérohimma nasarattu yansuruttún kana yansuru. Ala hazal kiyas. Ehón ibáre zodi añára esbat feile muzara maruf, esbat feile muzara marufor cúruttún kana yatoba masdar, ham masdarore huwatte kanare barai didde óile esbat feile mazi istimrari boni zargói. Istimrari maruf bananor kaida yián. Yá uggwá zodi muzara mojhul banaite saidde óile esbat feile muzara maruf mojhulor cúrur mazé, muzare mojhulor cúrur mazé, mojhul ke shuru mein, mojhul ke shuru mein kana yatoba ham masdare huwatte kana barai donor harone esbat feile mazi istimrari mojhul boni jata hai, boni zaibo. Tóile ere yuf'alu zagar mazé kana yuf'alu hén ói zaibo. Ere home yansuru zagar mazé, yansuru zagar mazé yunsar ói zaibo. Kana yunsar. Ekdom sohoj. Ehón añára sai, madi istimrari munfi maruf keéngori bane, madi istimrari munfi mojhul keéngori bane. Torika. Nofi feile madi istimrari maruf bananor torika. Nofi feile madi istimrari maruf banaibálla yó añárattún ekkán ham gorá foribó. Tóile ekkán ham, yían óilde बन जाता है। Tóile zodi añára nofi feile madi istimrari maruf banaitó saidde tákile, tohón ekkán ham gorá foribó. Ham óilde madi istimrari marufor cúrur mazé nofi feile maye nafiya barái donor cúrur mazé, maye nafiya barái donor harone feile madi istimrari, nofi feile madi istimrari maruf ki ói zaibo? Boni zaibo. Tóile añárattún zehetu madi istimrarittú banaiyí, sekhetre añárattú madi istimrarittú keéne barái donor harone keéne boni de, mesalan sai. Mesal, cúrur mazé ki accíl? Madi istimrari. Madi istimrari accíl de horimma kana yaf'alu. Yaf'alu. Ibár zodi maye nafiya banaitó saile ham yían ki gorá foribó? Fit gorá foribó. Ere madi istimrarir marufor cúruttu uggwá maye nafiya barái dite. Tóile maye nafiya uggwá barái dile. Ma kana yaf'alu. Ma kana yaf'alu. Uggwá ma barái diyé mottor madi istimrari, isbat feile madi istimrarittún nofi feile madi istimrari maruf ki ói giyé? Boni giyé. Tobe ehón ibáre zodi añára mojhul banaitó saidde tákile hétun mazé keén óibo? Ei isbat feile madi istimrari marufor zaga mazé uggwá mojhul dile ói zaibo. Mojhul ke shuru mein, mojhulor cúrur mazé maye nafiya barái diyé de, nofi feile madi istimrari mojhul bon jata hai, boni zaibo. To mesal loi horimma óibo, sekhetre yar mazé mesal aiyére Hétun mazé kana yaf'alu, ibá óilde ma kana yaf'alu. Ere. Tóile wa dui bos giyé, ya dui bos, sair bos. Madi istimrari total óilde ho bos? Sair bos. Eddur ham goille mottor madi istimrari ki ói zaibo? Boni zaibo. Tóile ehón sai madi ehtimali, madi tomannai. Madi ehtimali re madittún bana foribo. Madi ehtimali maruf bananor torika. Madi torika. Madi ehtimali bananor torika. Erokom madi ehtimali madi sairgwá ki asé? Bohos asé. Bohos ín ki? Bóle madi ehtimali maruf, esbat feile madi ehtimali maruf, esbat feile madi ehtimali mojhul. Nofi feile madi ehtimali maruf, nofi feile madi ehtimali mojhul. Mot sair bos. Tóile uggwá zani dite gele beggín ekdom sohoj. Tóile madi ehtimali marufor banaibálla ekkán ham gorá foribo. Yían óilde ki, madi marufor cúrur mazé uggwá lam barái donor harone madi ehtimali maruf ki ói zaibo? Boni zaibo. Tóile sai. Madi ehtimali maruf bananor torika. Madi ehtimali maruf boni zaibo. Tóile madi ehtimali marufore banaibálla bóli añárattún ekkán ham gorá foribo. Yían óilde ki, esbat feile madi marufor cúrur mazé uggwá Lofzor lama barai donor harone mazi ihtimali maruf ki ói zaibo, boni zaibo. Tóile ek zat fe mesal diye añára buzí. Mesal. Tóile mazir mesal accíl de fa'ala. Tóile híyan cúruttu ki barai dito óibo? Lofzor lama barai dito óibo. Cékettre lofzor lama eggúa zodi barai dito óite gele ki óibo? La'allama fa'ala. Ehón ibáre zodi añára ki banaité sai dite gele, mojhul banaité sai dite gele, esbat feile mazi maruf ke zaga me mojhul. Mojhul. Boni zaibo ki? Ihtimali maruf bon jata hai, zagar maze ihtimali mojhul bon jata hai. Mesal ki óibo? Mazi ihtimali marufor mesal, mazi ihtimali mojhulor mesal. Eçé fu'ila accíl, fu'ila, ei tuáñra eçé óibo de la'allama fu'ila. Lama fu'ila. Tóile ekor bútore dui. Esbat feile mazi motolok marufottún mazi ihtimali maruf banaibo. Esbat feile mazi mojhulottún mazi ihtimali mojhul ki goribo? Banaibo. Yá tóile mazi ihtemalir aró dui obosta aiyé. Ende nofi feile mazi mojhul, nofi feile mazi maruf, nofi feile mazi ihtemali maruf, nofi feile mazi ihtemali mojhul. Edin uá kengori banaibo? Inikke sai. Zodi mazi ihtemali mojhul banai dite sai, dite gele mazi torika. Nofi feile mazi ihtemali maruf, nofi feile mazi ihtemali bananor torika. Nofi feile mazi marufor cúru, nofi feile mazi marufottún ki gora ói? Añára zodi mazi ihtemali re, nofi feile mazi ihtemali banaite sai dite gele, tóile tuáñra maze añára mazi muhti ki gorí de? Tóile sai. Ekkán ham. Yián ki? Mazi, ban jata hai. Ban jata hai. Tóile ihtemali, nofi feile mazi ihtemali maruf, nofi feile mazi ihtemali maruf banaite sai dite gele, eto maze nofi feile mazi maruf, nofi feile mazi marufottún ki gora foribo, bana foribo. Tóile udahoron hísabe añára hoit fari, nofi feile mazi marufor mesal de ma fa'ala. Ma fa'ala. Zodi híbare ki banaite gele, ihtemali maruf banaite sai dite gele, etor maze mesal óibo de, uggwá la'allama banaite, la'allama ma fa'ala. Abar ibare zodi añára mojhul banaite sai dite gele, etor maze ki óibo? Lofz marufor zagar maze mojhul ói zaibo. Eriyó marufor zagar maze mojhul ói zaibo. Mesal hoilé óibo, eçé accíl de ma fu'ila. Fu'ila, yá eçé óibo de la'allama ma fu'ila. Tóile marufor fañs bos, esbator dui bos, nofir dui bos. Mot óilde ihtemalir sair bos. Tóile istemalir sair bos giyé, ihtemalir ho bos giyé, sair bos giyé. Mazi tomannai banaibálla añárattún ekkán ham gora foribó, yián óilde ekdom sohoz. Lofz la'allama zengori banai, lofz la'allama zagar maze uggwá lofz laita maze barai dite gele, hétor maze esbat feile mazi tomannai maruf ki ói zaibo? Boni zaibo. Tóile esbat feile mazi tomannai maruf banaibálla Añárattún esbat feéle mazi motologot muhtáj ówa foribó. Tóile esbat feéle mazi tomonnaire esbat feéle mazi marufottún ki goré diya? Bana de. Tóile mazi tomonnair bohós. Tóile eçé ekkán hál gorá foribó, yían óilde ki? Mazi esbat feéle Mazi tomannai maruf boni zaibo. Tóile esbat feéle mazi marufor cúrur mazé uggwá lofzor laitama barai dile thík ase, étunor mazé mazi tomannai maruf ki ói zaibo? Esbat feéle mazi tomannai maruf boni zaibo. Mesal, uçá accíl de fala, laitama, mazi tomannai dóri gele mesal óibo de, laitama fala. Fala. Erohom de añára ibáre yá esbat feéle mazi marufor cúrur mazé laitama barai dóri gele hétur mazé mazi tomannai, esbat feéle mazi tomannai maruf ói zargói. E zagar mazé zodi añára mojhul banaito sai de, hétur mazé ki óibo? Marufor zagar mazé uggwá mojhul liki dile ham ói zaibo. Boni zaibo ki? Mojhul. Mojhul. Mesal loi hore hoimma óibo? Mesal óibo de. Fuil accíl. Hétur mazé laitama fuila. Ehón ibár zodi añára ki banaito sai de gele abar nofi feéle mazi tomannai maruf, nofi feéle mazi tomannai mojhul banaito sai de gele hétur mazé ki gorá foribó? Lofzor laitama híyan goré mazi munfir cúrut loi zaile ham ói zaibo. Zemon niki só, héçe ekkán has. Yían óilde nofi feéle Tóile zodi nofi feéle mazi maruf, tomannai maruf ore banaito sai de, nofi feéle mazi tomannai maruf ore banaito sai de gele hétur mazé nofi feéle mazi motolob maruf or cúrut uggwá lofzor laitama barai dóri gele nofi feéle mazi tomannai maruf ki ói zaibo? Boni zaibo. Zemon mesal, ma faala zagar mazé, ma faala. Ibár zodi mazi tomannai maruf banaito sai de gele, nofi feéle mazi tomannai maruf, hétur mazé laitama ma faala. Faala. Abar ibáre zodi nofi mojhul banaito sai de gele, ken óibo? Mane nofi feéle mazi tomannai mojhul banaito sai de gele, marufor zagar mazé mojhul dile, eçé yó marufor zagar mojhul boni zaibo. Tóile mesal óibo de, ma fuila zagar mazé ma, fuila zagar mazé laitama ma fuila. Ma fuila. Tóile yá dui bos, yá dui bos. Esbator dui bos, nofir dui bos. Total óilde sair bos. Tóile e foijjonto estemrarir sair bos, ehtemalir sair bos, tomannair sair bos. Total 12 bos alosona óiye. Tóile 12 bos zodi alosona óiye de gele fottí uggwá 12 wallai fañs fot dóre Kuran ebong hádis Arobi ebarot udahoron di di gele bout mesal laibo. Sekhetre añí olfo mesal diyaré onorare buzaiyum, baki gín incállah onora practice goriba. Kuranor uggwá mesal asé de. Yakzibu. Dek zaibo. Yar mazé añárar mul bicóy óilde ibá. Tóile yar mazé بما كانوا يكذبون. يكذبون. يكذبون yar mazé yá hál kizbu masdarottún يكذبون yá goillé jama muzakkar gaib siga. Cúruttún ya óiye, céce nun óiye, jama muzakkar gaib siga. Yá ehón yá goillé cúruttún ma كانوا óiye, sekettre mazi istimrari maruf jama muzakkare gaib siga. Jama muzakkare gaib siga mazi istimrari killa óiye, cúruttún كان aiccé, ar céce ki aiccé? Nun aiccé. Abar zodi ما كانوا يكذبون ói zaibo, zodi bawat buzáite gele añára hétun mazé ما كانوا يكذبون, nafi fi'ili, mazi istimrari maruf, jama muzakkar gaib siga hén ói zaibo. Yar mazé añára siga zaibo. كنتم تكتمون. Hétun mazé óilde jama muzakkare hádir siga ói zaibo. ما كنتم تكتمون, cúdu تكتمون jama muzakkare hádir siga. Ehón óilde كنتم de to siga mazi istimrari. Mazi istimrari jama muzakkare hádir siga. Abar cúruttún ma yó aiccé. Hén to kina nafi fi'ili mazi istimrari maruf jama muzakkare hádir siga. Ér hoimmé aró asé. Tóile بما كانوا يكسبون óilde ibá. Yar mazé yó mazi istimrarir jama muzakkare gaib siga. Ér hoimmé maruf banaite faribán, esbat ó banaite faribán, mojhul ó banaite faribán, ibá mone hoibo ki gorí faribán. Banaite faribán, tobe maana ortó binno. Tobe Kuranot asé de yá goillé ér hoimmé. Yá goillé mazi istimrarir jama muzakkare gaib siga. Cúruttún كان aiccé, céce nun aiccé. Yar mazé yá uggwá mazi istimrarir jama muannas hádir siga. Cúruttún كنتم aiccé, céce nun aiccé. Ibá óilde jama muzakkare hádir siga mazi istimrari, bohós mazi istimrari. Yá uggwá abar nafi. Nafi fi'ili mazi istimrari híkka to hoit faribán. Yá uggwá óilde añárar mazi istishhad, ibá yó mazi istimrarir jama muzakkare gaib siga, cúruttún كان aiccé. Añárar mazi istishhad ibá كانوا يعلمون, ibá mazi istimrarir jama muzakkare ki siga? Gaib siga. Sekettre añí onorálla ei bohósor modde ek, dui, tin, sair, fañs, só. Só ainní, baki aró bohút udahoron asé. Onorá cúni cúni, kúzi kúzi bair goríyore, ze ejara gorí goríyore, ze somosto kaida grammar asé, ei grammarore munokkoc goríballa, zehonor modde munokkoc goríballa cesta goríba. Incállah bohút faida dibo. Haron Kuran ebong hadis Arobi ebarotore buzonnan nahu ebong sorof sára hono bikolpo rasta nai. Sekettre ér hoimma gorí añára hoito ek sopta, dui sopta, ek mac gite gite dekíban de añárar life foriborton óiye. Sekettre fottíkkán jinisore buzí, A to Z buzíyore añára practice goríyum, ejara goríyum ebong nizor zehenor modde munokkoc goríyum. Incállah onek faida óibo, nizor life foriborton óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.